Itum aphan nangpulo. Third grade pen fourth grade. Neli jasemet pet pini ladak Jirikindeng pathu aklam along APHLC lapen Indian Alliance laso chingrumpet pen non kevangji MLA election along kachepahaiji aphan laso rat pen chethan chimum amei along pensi neli pachinipo. La mohet jong neli aphrang jong Dera Sangho pu same baida lapen Upilangso arat aphan Tuliram Ronghang pen kachechak pon alam alangli pon, alangli pen pu same paklanglo. Lasi neli pu same baida Upilangso ahavar abangke dambomlo, vangbomlo. Tuliram Ronghang kachechak dam pen haladak arat atum thangta akejoi ke bang longle pinlang neli thekdam long ateng pulote. Tovar pu same non an avepinlang, lang pu same avelang, meri hing pu same avelang, school pu same avelang. Tuliram Ronghang kedamtang mass joining program kebidam ahut abangke ason tin ason amo pu same rat aphan akesung pen pajokpo pusi chechak damlo. Setame halaso kachechak damdet pen pini arni chechakdet aphi an pu same Tuliram Ronghang ke akengpak pen ta humri amthu thelang lapen jat a facilities pu same haladak le damdelang. Lasi Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong arat aphan kachongthui kachobai lapen seme ketang amtap lok chot lake. Ase ketak, ase kechak amtap lok chot. Tuliram Ronghang chipu si kechipuver alam ke Tuliram Ronghang kechak tang ase an ke kaita arkli ver tipu. Setame nahok ta karkli dam theklonglelang. Tuliram Ronghang kachechak dam, kechak dam ase ke karkli dam thekdam longlelang. Lasi thekdam longle angthek ke hadak pensi klangroklo. Athe baida Upilangso arat along ke hemso pu same kelongle atumsi 90% lang hemso pu same. Lason athaksi job card, ration card, Orunodoi pu same kelonglesi 90% sose a-Karbi atumsi kelongle aphai ongmula. Lasi Tuliram Ronghang kopima kaningje ke kachobai saide Karbi lapen Inglong akhei barim kedo-an, Karbi Anglong along kedo akhei barim kedo-an aphan ta Tuliram Ronghang ke kachobai kachongthui saide. Lasi kevangji arni non MLA election pen abangke Tuliram Ronghang kejapon a-BJP lapen laso BJP a-government aphan Karbi Anglong pen kaparemji aphan pini ilitum anokbe nangklanglo. Pini ilitum anokbe akehai Bikram Hanse lapen ilitum a-sir J I Kathar lapen Roton Ingti alanglitum klang pen pini Tuliram Ronghang keremji angthek abangke thedung pen thekpon longlo. Lasi hala Tuliram Ronghang kachobai dam adim an abangke Karbi Anglong atok ano along pu same APHLC lapen Indian Alliance atum pen abangke ekdom pachingthurpo, ove kimi atum aphanta kethek kere ariso ejang atum aphanta voreng avarsai abang pipon lapo.